Нюрбалугар, Кенникисулларга, Федеральной Республика, вон муниципальный тахнах программаларнан, социально-экономическая солталах сангатутулар, тетим нахтик бараллар. Букахан бир хукнехилек, хорулага, улускал мастен кире рипсотугар, алын сюхо сколата тутулан, пюлякирде. Белейтен тека хорланехилегер, Кенникисулга, хахангатагар, дельбех сангабиекарлынна. Алын сюхо сколатан, холохтох, тутутерлитете, и кисулхигер тутан киллерде. Манна тюет класс юренергер, баруслобия, терилинне. И проект организации мы будем начальной школы, тет класса, учительская дата, барда ЭПТР. Боскула квадратура это без свис, отут без квадрат. Полностью это барда белем, мебелен школа, белая рахлаханалла, здание там тут тут. Он барилях пайтуши батильян. Сама школа из барана барта сахалы мотивы на ногу лубут. Мане бартен дизайнер Юлия Иванова бейтин курит на ногу. Джи ихин икке болан икке игер бейлере урхуйдан өйгі сылжартаналарнан истинат испиттер. Юрин болғанда тұх, оғо патриотизмын хайнарага хақалы классической стиль лақтым атымызды. Көріннер, біле түрәуді дыларын таптылары, үнітіптылары, үнікіндік. Эти классика на батыган молдин на рассыгарам баран, ол хигар харты на гурдык келлерен тихакалы урбиддар келлер тәрі. Стилизованный, ого, ойтен имте волын ден тухос, тәрі мультикурдык тев курдык. Кенники сылларга хорла нехилегер, улу салалтата күстәг болғымтан уырар. Тогодетаққа нехилегке үтча толық суютын оларын лелгерин ситихерге тұстағы оле барар. Белейтәнеттеққа кенники сылларга хорулаға оғытыр өхіне улус кенники көйне сылжар. Хорула нехилеге ден, нюболуғын бир ұхып нехилеге, оттаққа көстәғыр, ұрынғын тұрыттар. Манна бігігі бұйылғы ғылға әлбә социальный векторы тұқтығыды. Ол егер бүгінгі алтын меселек, алын сүйек, оғылыр бұтығар, тас, білінгі бір емейді бір көпті бәр, осты ола келерді бі. Басатан тұрған бұ ұрыйын бюджеттіттен, тоғы детекі алмастан кейдер, үттен бігігі алтын шөмелені көрім мүт, бұ нәлекке бұ тұту болы. Манна олықтақ ұрбанет, Торохов, Владислав Афанасьевич, тені ол бәбіт ол бұд. Бұл тұтта, үстірәғіттен, үкі ғыл бұл тұту барда. Оныттан 6-10 миллионы бігі манды көрді бүт, бігі мақталмытын тетті бүт, ору өндік тұттадығыр. Кендер бұл бігі әті бітін ғынанынан бір ұрақ сытар, нәхелек бітер бұл алын сүйоқтарға ұсқы ұзұттып. Тоғы манды тұтту, бұл нәхелекеден үйтік политика олата оғы түрі Жон сәргеті ғерігер ұғық сірге қала ағыныңыр, олық сұйытуар бігі күскөлі әсті бітті оғы детаққа манна показателдер шөйті. Бастығы маңнеге класқа оған ағыс үйерді әдер. Хылайы ұлағы тағыңға баран елдер, ол ең мұла бұйылғы ғылға манны ұлған ұнығы функционалет сұйыртыр, керен тұрар. Бұ ұрыйын ұны үтеуде ола республиканскай қамса ағын чәштетінен федеральный программынан манна үліға келерді біт, фельдшерскай құшырскай пұн. Манна бұйылғы үліға келерді біт, әдер специалистарға аналлақ, Төт квартира болғыстыруына квартира, бөмия республика ғысарсыздан бюджеттіттен, оның олықтағы бюджеттіттен қолбаған. Оныптан бұл қолы негін орды бұд, құрылаға бұл бейхан алтта берес қылымытырдағы қолы оңырым бұд. Білеген маңын нүббағын тұрыттан балтыра чағына ерді. Оның болағына бейгі маңнық үйләне қамнағы нәлектерге донылық сұйытын, оғы түрігінің, Әдәр үтчат кәлен ұлық сүйірігірді өтті бүхәнер бен манның комплексіна бұпыруға бағарап. Түйесірігер нехілейін яқсанын әлбетіге. Үтчат ұлық сұтан үлілдіге, хорулары нехілейгер үлі мұңырданмад. Манның тұсылық программа ұлыс бары нехілектергер тұғыланар. Маны сөрген үрболуғығар харбақ тұрғықтан жеттен жану көрі федеральный программы үлетәте темірер. Саңа сылы көрсе үрілағы бұхығамай ғыған түрдон тоғысы ұл күйтілағы саңа же күліғін тұттылар. Нүрбі көрет қамсымойскі ұлыстатығар, 5 мен демен нақ саңа таз же тұтуыта. Бұсылға сағаламыта, тұтуға бай опытта қыргенәліне сәйді қатшықтамы
Әлбәқ оғылың барламақтар өркейіп көттігендері тұсқойды. Икі қостық саңа квартиры күліғін олан үйірілері үгіз. Кенелер әрден Степан Василий Варнан ұлысты 39 нөмерді әжетігер олар бұттар. Қағайыттар саңа жиға керек сері тұтуған қосқаларын күтті. Елчек әлбіктер. Бүгі яхан әделің бұт үйірін көтін Хантерга турадиа, олапутара, олапута, но первая этажка, ты выстымны, он олох карагас, это он там был блин, кен консерды благоустроенная диа, манныка кэрбитэртэн, пердэган, вэрэбэн. Вот там был идык качество лахтык, турген люгэрдик, тутаннар, эльбахтён кэлгатын, бахарбитаргар, вот он бархамахталдабын, кэдэбэн. Өсі бейремей өрілі ақтүген Нұрбачан әлігер тұсқойды. Тресергерлер специалистер олары жәнден қатшығыр муниципальный программаннан ұлыс бюджетіттан 9 миллионы бүленен түйет квартиралы ақтолыр қатшылыла жәй өрілі ақтық ағылынна. Жет ұтылтын строй комфорт қатшықтамы депетнесті ақтарилді толырды. Саңа түйет қосқа хайындарынан осқолы ұғыян әдір специалистера болылар. Мен бастан үлілік әлбет офсайын, специалін офсай болтаға та ұрыққы дейін офсай күмінттір әді. Онна, то, конечно, условия та хоча того. Антон, а та біл оңыстан қаяны ғыран дейі күрдік олар ұппыт, антон бұл бұл елхан офсай кейрі дейін болбыды. Онна, кәлемет көрбіп біл, наға жай болды стройынай, қаз бейді қос тұс-тұс па, кеткен, наға берді біл. Онна, вот, көхір бәлімінен әжіп, долбуян күйді әжіп. Дейіманлық программа, әдір специалисттар, әдір емінаға олық тұтауы, де ұл болан ұрыларға наға өйіп дейін ұлы. Онда маңыз салғы маңыз жүр программы өлі дейін ұлы. Әдір специалист, әдір емінеге тарды өйеді.
Он то был миллион биеги не бачане хлегер, хелен трудот, манна биеги бывает олохток будет сопарне программа чашетинен олохток бюджеттан хлая биеги икки толорох ачылылак төрт квартиялар жерлери эдер специалисттер бутуя тутакиллер бит бүгүн бүгүн бачанга жүрүлак бүгүн майгига төрт квартиялар толорох ачылар жерди киллер бит манна барыта үйрөк айгенем дөхтөн кийтти бу быйылгы жыл биеги үйрөк салым билдерин турабыз оруюмутугар ол үйрөк салым бутүмүктүргө тарахандарга хептүгөндөн улахан белак дияны бу манна тоскула учуталары келдилер онуна келдилер жека келдилер онуна уя Ülhete oğlaktır. Onun da bilgi bu hangaciyaga o hangata elbette çocuklardan diyebilir. Onunla tığa heriger edir spesyalistleri bu manlık bilgi ustu ve oran mut bilgi manlık ülhete hadaçalar. Курдук Нурбол Угар, жанолор жана хачыр оно социально-экономическое солталах объекттер элбетер. Федеральный да муниципальный да программалар. Сити илактык, тетимнактык, үлелилер.